13 czerwca wspominamy błogosławionego Gerarda z Clairvaux, zakonnika. Gerard przyszedł na świat w rodzinie arystokratycznej na zamku Fontaine koło Dijon w środkowej Francji pod koniec XI wieku. Miał siostrę i 5 braci. Jednym z nich był młodszy Bernard, późniejszy charyzmatyczny założyciel zakonu cystersów. Gerard pragnął być rycerzem. Lekceważył zaproszenie brata Bernarda do pierwszego tworzonego klasztoru cystersów w Citeaux. Gdy próby nie były skuteczne, Bernard proroczo zapowiedział dzień, w którym cierpienie rozjaśni jego umysł, a cios zadany włócznią sprawi, że prośba poprzez ranę dotrze w głąb serca. W kilka dni później, w czasie oblężenia zamku w Grancey, Gerard został ranny i dostał się do niewoli. Wkrótce wykupiła go rodzina. Gdy wyzdrowiał, w roku 1113 wstąpił do pierwszego klasztoru w Citeaux. W tej wspólnocie byli już wszyscy jego bracia, wuj i 30 mężczyzn z rodziny. Długo podejmował decyzję o wstąpieniu do wspólnoty zakonnej, a gdy już podjął, był wiernym i gorliwym mnichem. W klasztorze pracował jako murarz, kowal i ogrodnik. Miał zdolności manualne, ale też dar rozeznawania duchowego. Nie był uczonym, ale znana była jego mądrość duchowa. Był zaufanym doradcą Bernarda. Towarzyszył mu w jego podróżach, m.in. do Rzymu. Gdy umarł 13 października 1138 roku w klasztorze Citeaux, Gerard zaintonował psalm 148. Alleluja, chwalcie Pana z niebios. Po śmierci Bernard powiedział o nim, że był święty nie tylko w wielkich, ale także i w małych sprawach. Czczony jest szczególnie w zakonie cysterskim. W ikonografii przedstawiany jest w habicie cysterskim. Módlmy się. Boże, Ty tak zjednoczyłeś w zakonie i w świętości błogosławionego Gerarda ze świętym Bernardem, że tworzyli jedno serce w Chrystusie. Za ich wstawiennictwem zjednocz nasze dusze z sobą w miłości, abyśmy wszyscy w jedności ducha służyli Tobie na ziemi i mogli w niebie radować się jedynie Tobą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami. Bądź nam